Volongkoma Jialong Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy Asong amahanga pathek. Break jam adimalong pre-Christmas katalon pon. Ingdeng Trok Jambili Literary Foundation amahang kethegarni katalon. Kardong pini karbiano life Adap Abirta long pen nili samijur bon kilimpi. Nonarjuik tha pirtang ton pen. Kidam tang matijong ni pai porni Volongkomaji United Karbi Club along ASDC APHLC 24 plus Jakas HTL CCU KSA lapen KNC atum chingrum si metha long rilong pat kacharai kom thip jia phanpura Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy mate thi hekpen JCCPA pasong amahang pathek pon. Labangso JCCPA mahang kapathek ponahut Autonomous State Demand Committee All Party Hills Leaders Conference songin ko rapli song Joint Action Committee for Autonomous State Pendanglok HTL CCU KSA lapen KNCA tum chetong runsi bangso songolong chingrum dulu Labangso Committee mahang kapathek ponang kok laki kidam tang hili ki ot song trokpen Central Sarkar lapen State Sarkar tumang bong monsam alamdon ka chetong bangke Karbiang longara phana bangke monsam kaliderlo Lasi halada ke do close 2.3 bangke nelitum kroidun thek thepusi 24 plus asonga convener roton terang pen ningje pon. Close bangke kadung weta chini 2.3 puthak 2.3 puthak bangke itum kadung weta benglong arata lake kroidun lapen ke kroid thekhe lapen ke kroid masi kroid khre lasi laso puthak bangke kache song intontela lapen ke laso puthak bangke Dobom ekor kache sign atum laso puthak chibidro rettiga bangke nitum chisong kon bomji lapen ke laso kache song puthak along bangke kadung we kar benglong atogonu kar biara atum pusidame laso aputhak arong atogonu hawar lo arong tina phana pachini adia phasini litola langherang kampen pusidame piye bang laso puthak kan sijor ponno Labangso close implement that day inglong aso tum ki sumjia puthak chethan ponsi labangso close bang ke kham khe thip ji lapen ansu se kache song kapang tang ponjia phansi labangso Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy mate thi hekpen JCCPA ke sengpon pusi ningje ponthu labangke ahawar tin pusite me lason ke seng ponjia phansi chedang mon lapen ke chengpon mon lapen ke karbiang long ke non hawar long ke seng chenga bangke history lo dak hello langkera lo hello ke cheng bosi la so moment ke lakhe intonte lo kadung we tumta anutin atokano risue jang ban cheng lo kadung we ke churni atumanta la so ko tha abien po si nilin balako ning ke bondo la ke am so se anutin ta ayu ta tumta ahem arong atuman ke thandi apanke non ke kaman chijo po si Volongkoma Jeep and Velson Terang Karbiano Live. Matijong achiklo nang letang lo pulote hempuji so phan ke kroira ratuma phan bangke isi ningkarong achiklo pusi ningkarong chipi ponrentilo. Lason si kidam tang matijong ni phai phorni diphu chek solangso Baptist Church along pre-Christmas katalon padoponsi ningkarong chipi ponrenti. Bangso pre-Christmas katalon ponahut jonang deng pike thomangin so great trogalong pen emposi whoever believes in him shall not perish but have eternal life pusi athepian ponlo Adap por phai kebra chiti ma porma lompensi bangso mai pangcheng ponlo Bangso hut CLBC chunbang rajenti mungpen kaninje pona tengke chekso langso hawaralong pre-Christmas katalon ponke non hello ke chengsila lapen lapuson ak thak kebang jilangan nisita lapuson klempom bomji lapen labangso pre-Christmas katalon pona theke jiso mahang thegar ni mate matijong ko ra phorni ningklar chen pen tahong dun thekja phansi break jam monduli lapen denomination atum pen chingrum si bangso pre-Christmas katalon pon lupusi inje pon tum pre-Christmas ni tum talon ponong lo Christmas tarik ing ko ra pho matijong la nangli leyang ko kang hong mek ason lapen halasor ni ke amunduli tinatum break jam amunduli stame nithang amunduli long chedorepji wanda pini la son pre-Christmas atum ki ponang koke lada break jam amunduli do lapen break jam domination do lada pen itum chingrum ponsi pini dak cheksolang so Baptist Church pen chepatir pi ponsi nile dum dak pre-Christmas labang so ditum talon ponlo
Bang Sohut NKBA Christian Education Board chun bang Abraham Tarol Himpensi Arnamalam Thanpon. The Sonak Taxi Serlong John Baptist Fellowship Pensitame Aparti Krong Havaralong Pre-Christmas Catalon Padupon. Bang Sohut Hidi Sajir Baptist Church Pastor Peter Bepen Mai Kachapen Puponalong Seva Bharat Director Borsing Tisopensi Arnamalam Thanlo. Bang Sohut Isaya Angdeng Pisir Kevang Su Trokalong Pen Bible Angdeng Langponsi Arnamalam Kithan Perjupon. News report Longsodar and Tila Pen Dilai Pen Vijay Rongpi Caribbean on Live. Kedam tang matijong ni pai porni ingdeng trok Jambili Literary Foundation amahang ke thegani Dipu Recreation Park along Catalan pon. Labangso ingdeng trok Jambili Literary Foundation amahang ke thegani Jambili Literary Foundation BD sir Surjorong Parpen kachari pon amailong JLF kongtun bangpensi kachetong dun aluhi tumaphan kapachnia siding pon. Bangso hut JLF amai pu Welsinghan sepen JLF asong ke claim ke dama puthak pithi hekpen than pajurmi patupon. Bangso hut aluhi sar poaman pen lamet po hangmiji hanse phapangjang aluhi aman pen rongasaran parta tok bang dhunison lekthe pokhila NTP Recreation Park Ranger Jameson Crow manpeng aluhi aman pen JLF BD sar sangpi karon hanse pi saising rongpia tum chetong dun Bangso hut ka chetong dun aluhi saising rongpi pen kaningche pona bangke Bangso JLF along pen owe kimia tum hirjir lamjir ke tok kelang pen danglok penang ankang thur pona sai kedeng pona bangke ni sen lo pusi ningje pon Karbiang lo bangke song tu sita lang tum bang diklaim ke dam ka to wi itum chini lo lam lam chong phan su ka pai thai phan pen itum long owe kimia tum hirjir ke to hir pen lai hirbang som mai ki pipon lang tum ani kan throk lo pen na chok la pen alang tum la su lam cho phari klem pon do ti sang se rong be the la tang phar ka chi kang tu tho tang lam mer phang kang tu pon ye phalang tum sai teng lang tum oi pin pen super bang ke klem pon the super bang la jele pa song phan tum nilhin pen churu lo hirjira cha tailong achiklo jon wang pen kimenai hirjira nong e bang crazy phan pajir pon Lason si kalitang sumila rong hang pia phan chikimo men pen hirjir ki hir ka chapate ke haya tuma phan setame nong e ke pajir padosi mesen pen bangso mahang ke thegarni talon po hoppe to bange ning aroi ko lo solang do karbiara do na nere tum ahin te suri ka churu pajir poni lo nere tum phan ani tum kopi tong khe phana lege pion lo ne Tapi kan lamer lam chong paning thurun lo ne ing thurun ilo ne la bangara da phanse ho dai lo alang tum nang palang nan iglo na nang pabisa do mo na sida meni tum ning kan suri ni ra kre pho pen kengkam nang chejor se pining ning kan suri ni ra ing ko rai si mati jong phowar ni an bang ning kan trok kengkam nang chejor pleng lo arta ning kan trok pleng tang lo asining sampik ning arong pik tapen ning thelo Karbiarat akhir jume la per kang hon lam se long to se ke bang jer ni tum karbiar lam la pen lamer lam chong phan ke claim ke dam pona ja ko ke chelong thupo kusi ning the News report Caribbean on Live. Dipu matipung along ke do ni hang long jona rong amekar binut rong phar la pen kadom bps opo jirsong rong phar ke tok chepaduk se history of universe mate birth of solar system polo thui kachepak lang pon labang so lo thui kidam tang ingdengi ko rasir cap jet kawa f borjana hawara long katalona hutsi in pupon lo la solo thui ke toke kidam tang surhini rain ko aning kan covid-19 avuro ke sopen det piang kang lockdown ke do por hutsi television along discovery channel ke lang pen kachini do na teng pen matha par sik ponsi class 6 pen class 10 ke charlie ri soi jang atuma phan ke joy kewer sai longji pu inut ingdeng cap ke charlie jirsong ro phar pen matha ponsi ke tok chepaduk pon lo ate universe puthak alo thui ke long katora do koktiti lahai hue lama thadam pensi surhini rain ko aning kan covid-19 ke so por lockdown ka pado hut ar niwang satame neli apor chapana hok he pin pen methang diarrhea long neli khachinia teng pen tokpon lo kibang journey satame la pusona lothu esonak thak neli khachinia teng pen lothui ke tokpon je phan akemang do
lapen bang solo thui ke tolong Karbiang Long Autonomous Council pen na chirap na chetu du nang ji pusi jirsong rong phar chuni report things that are present in the universe, but I am thinking that in my next book, in the coming future, I thought that I will make a book that will tell us about is there any life present other than art means as we know that scientists and other researchers, they are researching on the other planets that could exist that life could exist. So I will just try to get some information about those, and I will try to present a small piece of book in the future. Presently you are studying where? Currently I'm studying in class 10 from Mount Clovis School, Dipu, and I'm pursuing my SEBA board examination, which is coming on I think March, and I'm preparing for that. That's it. I'm writing in class 10. Tokbang jirsong rong phar ka Charlie Bom adim lake Mount Calvary School Dipualong ingdeng kebang deng si Charlie Bom lapen alang liarta lake ningkan krepon si dula alang li lapu anarta ki jumang bong pen sitame lapuson alu thui ke tok pen kapaklang thega bang ke churunangji lapen kebang journey sitame alang li phan aning pa thedu nangji Nili la so kitab Dr. Aprang first nili matha ke kitab ki je kuna kitab se ne lesson universe ma lenes lahai puthak kuna sini kelong pama pu same nili ribom ta long le derma nili matharo je lesson kalilo la eneta pachuning ke lockdown do kokpa amane laso ahol sini tv long lang pensi ekta charlie pensi lesson that is diary solong nili subscribe information lahai talk si charlie lo lesson that halai puthak nili chini si leso kitab long pipine first topics lahai puthak nili toklo dolo enga phi leso topic abang nili doctor ne phana phi dolo nili chithanong dolo la penili pota leso puthak topic de omat alangli mathalo je leso topic bang pachek proisi isi kitab ma isi ala thui pamanji pasi body pasi alangli claim popular amat lahai a topic alangli A4 size paper lahai long print si lesson picture lahai hladak pabon si lesson that ala ke ding lahai alang dupan paklang si leso kitab aputhak correct lo nang thanik lo kuna si chok chema kuna si chok ma engala so puthak singeli tum leso kitab ko banai lo lapuson arta ki chum hek pen luthui ke tok abang phu nang ke klang ke litum Karbiang Long ra phan isi Abirta ke melo lapen lapuson abang phu phan aning ki rungdun akenang sot bino News report Karbiang Long live Kidam tang matijong ni phai phor ni richo hidi ingleng rong pathuak lamalong pliang deng karlitang joysing be memorial football tournament surihini rain ko resia pharman pangcheng pontanglo Bangso football tournament ke pangcheng arni arnam pharo club pen chepatir pi ponse abarim UPL e kongchen bang longki be sarbura karlitang joysing be ka chiki moment pensi ingdeng pli football ka pathu pangcheng ponlo Bangso hut abarim UPL e kongchen bang longki be pen kaning che pona tengke aning kan wang ason taksi pining le thota non pangcheng ponlo Lasi bangso hut nang kachirap chitu du natum anaphanta biasang hopen kachuru pachir pon aning kanwang sondak taxi pining an liang de milipo karlitang joising be memorial amen pen ini football pathu chengpon lo asi pini ke chengsiar ni lo pini RS academy la pen ke hempu club ahin pensi chepati pon lo non chepati pon bom lo lasi kado kawe dak lang pherolong ke do ana rap pun hansi tami pini la an indeng lian piningan Bangso football joising be memorial football tournament la so ke pon pini ana patchun pon se ko kado kawe nang charam nang chetu du kado na turo lo Bangso ka pathu ke chengarni Rajapathar Football Academy pen kakijan FC ang bangsi pathu ponlo Bangso hut Rajapathar Football Academy hin pen kakijan FC phan gol pumni thaponlo Bangso phi kakijan FC tumsetame kachewoi thu edja phansi bo iponlo Bonta Rajapathar Football Academy tumsetame kachiting parpe gajok kakijan atuma bang goli pum ansi chewoi dun thek chora jok Rajapathar Football Academy tum goli pum pen chipahai pon deblo Volong Komaji pen Belson Terang Karbiang Long live
tangte pinya dawa Abirta la ponsi kang tonik lo dume thak me kardong